Ce vino alore di dî? Che o vin cjatât in Abram il nestri prin pari seont la cjar? Di fat, se Abram al è stât justificât par vie des oparis, al à di ce vantâsi, ma no denant di Diu. Ce disie la Scriture? Abram i à crodût a Diu, e chest i è stât metût in cont di justizie. A di chel che al lavore, la pae no i ven contade come un plasê che si à di fâi, ma come un debit che si à di parâ jù. A di chel però che nol lavore, ma al crôt in chel che al justifiche il trist, la sô fede i è metude in cont di justizie. Cussì ancje David al dîs: Fortunât l'om che Diu i à metût in cont la justizie, cence cjalâ lis oparis. Fortunâts chei che ur son stadis perdonadis li lôr inicuitâts e ur son stâts taponâts i pecjâts. Fortunât l'om che Diu no i met in cont il so pecjât. Cheste fortune rivuardie duncje dome il circoncidût o ancje l'incirconcidût? Di fat, o disìn, a Abram la fede i è stade metude in cont di justizie. Ma cemût ise stade metude in cont? Cuant che al jere circoncidût o cuant che nol jere ancjemò circoncidût? No cuant che al jere circoncidût, ma cuant che nol jere ancjemò circoncidût. E al à cjapât il segnâl de circoncision, tant che sigjil de justificazion, vude midiant di fede, cuant che nol jere ancjemò circoncidût, par che al fos pari di ducj chei che a crodin, cence jessi circoncidûts, e pari che ancje a lôr us fos metude in cont di justizie, e al fos pari ancje dai circoncidûts, no dome di chei che a vegnin de circoncision, ma ancje di chei che a van daûr des olmis di nestri pari Abram, che al à vude fede ancjemò prime de circoncision. Di fat la promesse che lui al sarès stât l'ered dal mont no je stade fate a Abram e a la sô dissendence in fuarce de leç, ma in fuarce de justificazion che e ven de fede. Se di fat i ereds a fossin stabilits partint de leç, la fede e sarès stade disvuedade, la promesse vanificade. Di fat la leç e fâs nassi la rabie, ma là che no je leç no 'nd è nancje trasgression. Par chest, la ereditât imprometude e dipent de fede, par che e sedi un regâl dal bon cûr, di mût che la promesse e sedi sigurade cun fuarce a dute la dissendence, no dome a chê che si fonde su la leç, ma ancje a chê che si fonde su la fede di Abram, che al è il pari di ducj nô. Di fat al è scrit: Ti ai fat pari di un grunon di popui. Muse a muse cun Diu, al à crodût in lui come chel che al dà vite ai muarts e al clame a l'esistence li robis che no son. Lui al à vude fede sperant cuintri sperance, in mût di deventâ pari di un grunon di popui, daûr che i jere stât dit: Cussì e sarà la tô dissendence. Lui, cence clopâ te fede, al à viodût che il so cuarp al jere cence vigorie di sorte, al veve 100 agns, e che il grim di Sare al jere za suiât. Cjalant però a la promesse, nol à molât par vie de incredulitât, ma si è rinfuartît te fede e al à dât glorie a Diu, convint plui di simpri che Diu al è bon di fâ dut chel che al à imprometût. Propit par chei i è stât metût in cont di justizie. E no dome par lui al è scrit che al è stât metût in cont di justizie, ma ancje par nô che nus sarà metût in cont. A nô, che o crodìn in chel che al à resussitât dai muarts Jesù, nestri Signôr. Lui che si è dât vie in sacrifici par colpe dai nestris pecjâts e al è stât resussitât par colmâ la nestre justificazion.